dorong saya mungkin raganipun lagi pacang madang wacana di tiang ngendih sami-sami dumugi maring pepanggian saya mungkin bisa hambak terpulih keberkahan rahmat taufik saking Allah Agung amin ya rabbal alamin. Inggih para pidutu agung sami kang utami hingkang tadi pengarsan wacana mari arsanipun raga sana makin sampun kapacak agam rangga wacana mang lebih seluwih kanton lebih sumlang kapiarsi pangandika makin hingkang pacang kodang cakaran peniku mang de gelis semapta sekadi pekarti dawagang hangga maupun ang rangga wacana di tiang sami hangantos pangandika dawak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rese sampun kaimbali hasung salam dayak yang sanewau maka di sana katrap dadia tata hadir upacara kerama adat sadulur karya sana mangkin puniki dewek tiang purung lunsur nugraha maring ragendane panji penampi tang saning arep miwah ingkang ngabehin ring kiwa kalagen tengen tur malih persami yang pungkur menawi wonten malungguh ring arep tang dane kepala desa pengamung kerama adat ring desa Kutaraja nggih miwah dane kados sane ngaban adat ring dusun puniki dan tur malih para raden menak beli perwangsi tuan guru kiai santri hatip modi milar sedaya dawak dan nalar genah dewek yang ngelusun nugraha wantah priangga daw. Inggih adane agung para pamihingkan tadi pengasih wacana sesampun sanewa di tiang habiarsi penang pangandika panugar haraga dane sanewa inggih kapiarsi kalintang becik kalintang agung sadidih nurhana siwa sadudih nurhana lempir jalarang pengikutan hana malih piaturkan kalintang mengugia tur semua pala jagi hanampi pangandika panugar sanewa semapan inggih titiang sampun bisa hanampi sampun bisa kanugar panugar haning swantah peragayaan sanewa tiang jalarang penikum malih dawak mangde pangandika kalian malih hangantos pangandika dawak panugar dewek tiang yogiane malih sane ulih kecingakan tuk ragenda sami sane nyarngin dewek yang puniki kang satunggal tanggih peparisan ringkiwa dengan turmalih persami yang pungkur dan dewek yang mami tang nugraha maring peragayan dana sami inggih piatur ingkang sami puniku ugi dewek titiang puniki dihuras makang sami kami rawuh sane mangkin puniki ugi niwun panugraha tiang inggih turmalih sesampun raganipun sanewu sampun kanugraha sami kanarengin raga ringkiwa dengan landing pungkur puniku sami ugi katon kalintang becik tur agung sadidih nurahana siwah lan lempir inggih malih tidak matur sampun bisa ketampi dawak. Alhamdulillah danggih sampun ketampi dan dewek yang turmalih sana nyaring dewek puniki sami dawak yen kalau gerehe dewek yang matur maka diuntang sumatia inggih dawak ngatus pangarike dawak mapan yang puniki gumanti kapan dikayang antuk dane pembayun titiang danggih sana nyaring jabe kengin pisulu sumati nunasang yang sampun rawuh para piselaan tanggih para ulama lan para undangan tur malih dane sami sane ulis dadawugang hantuk dane kang handap pikarya yen nenten wonten dados pengantos malih pacang rawuh dane pembayun titiang sumadya ngaturang aji krameng ring arepan ragan sane iki enggih nglunsur pangandika inggih dan kada dia pengarsing wacana yang sekadi puniki dan dia panyuwun raganda seni mangkin inggih titiang dan bisa pacang dari ngaturaken pewara sapisan sedulur seni mangkin titiang pacang dagi nunasang rumiyin maring para hagung para lingsir para linggih maring pungkur puniki penapi sampun kemastuti utawi dorong raganda sami pacang malabu maring anak sedang mangkin puniki inggih nurga tiang pacang dagi nunasang ya daw. Inggih sesampun sadewawu titiang menasang maring ingkang terbekar ditur malih parlinggih keramboring pungkur puniki sami titiang pulih pawarti inggih sampun tekep sampun hatap samya para kulawargi
hingga yugi ya pacan lagi hanam pikra hadraga jangan diga sadaya cataran puniku kita matur sampun kemas tuti raganipun sami malabu maringan senangga puniki titiangan rosnawa Suawa maka dihatur dewek yang sanewa punike dewek yang ngelunsur pangandika pamit mang degelis tanggih rauh sareng dane pembayun tiang sanewa jama awinan punika dan dewek yang ngelunsur pangandika pamit yang sareng sami dawak nggih udah sampun diketur tiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.